ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့သည် စိတ်သွားတိုင်းကိုယ်ပါ၍ လိုရာဆန္ဒများပြည့်ဝပါစေကြောင်း ဦးစွာပထမ မေတ္တာပို့သလိုက်ပါတယ်။ ယနေ့ သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ ဘေးဘယာဝေးကွာ၍ အေးမြချမ်းသာစေရန် နမောတဿမဟာပဏာမဘုရားရှိခိုးကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ မြတ်စွာဘုရားရှင် သက်တော်ထင်ရှားရှိစဉ်ခါက ဤနမောတဿမဟာပဏာမဘုရားရှိခိုးကြီးဖြင့် နေ့ရောညပါ အခါခပ်သိမ်း အချိန်တိုင်းအချိန်တိုင်း ရှိခိုးကြောခဲ့ကြသော ပုဂ္ဂိုလ်ထူပုဂ္ဂိုလ်မြတ် ရှစ်ဦးရှိပါသည်။ ထိုသူတို့မှာ နံပါတ် 1 သိကြားမင်း၊ နံပါတ် 2 ကောသလမင်းကြီး၊ နံပါတ် 3 ဇာနုသောဏိပုဏ္ဏားကြီး၊ နံပါတ် 4 ဗြဟ္မာယုပုဏ္ဏားကြီး၊ နံပါတ် 5 ဓနင်္ဇာနီပုဏ္ဏိမ၊ နံပါတ် 6 အာရာမဒန္တပုဏ္ဏား၊ နံပါတ် 7 ကာရဏပါဠိပုဏ္ဏားနှင့် နံပါတ် 8 မဟိန္ဒမင်းကြီးတို့ဖြစ်ပါသည်။ ထိုသူတော်စင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ထုံးကို နှလုံးမူလျက် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကို နမောတဿမဟာပဏာမဘုရားရှိခိုးကြီးဖြင့် 108 ခေါက် ပူဇော်လိုက်ကြရအောင်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.